This time it's war. Cytując podtytuł drugiego filmu z serii Obcy. A to zaś Uniklaus, a to jest dodatek DLC do Obcego, czyli tak zwane Crew Expendable. Albo załoga do poświęcenia, coś takiego. W ogóle nie wiem, jak tu jest z systemem zapisów czy checkpointami. Czy tutaj to po prostu działa tak, że jak się wyjdzie z gry, to trzeba... Wek. To trzeba... Musiałem przejść po prostu... aż do... tego momentu. Od początku, także... Trzeba to chyba zrobić na jeden, że tak powiem... Na jeden roz. Dobra. Z tym miotaczem ognia, powiem wam, nie ma aż takiego strachu. Bo tutaj wystarczy parę razy obcego... Cholera. Pacnąć i powinien... A teraz panikowałem. Uciec. Dobra, także może się uda zrobić ten cel wreszcie, zaspawać ten włas. W ogóle trzeba też patrzeć po sufitach, po wentylacjach, bo jak przechodziłem, to zdarzyło mi się coś takiego, że idę, a tu obcy ciul z sufitu. Idź. Rozbestwił się. Nomen omen. No. Tam jest twoje miejsce. Masz karo. Dobra, czy nie ma tu jakichś tak zwanych tupsów? Chyba niestety nie. Przydałoby się... Paliwo do miotacza to jest to, co mnie interesuje najbardziej. Zaś... Do szranka. Trzeba też szporować to paliwo, nie można tak cały czas z nim walczyć. Bo, no, bez tego paliwa to będzie lipa ewidentna. W ogóle ten taki motyw muzyczny, co się w tle przewija, to jest motyw, który na przykład w Return to Castle Wolfenstein był wykorzystany. Takie te chórki przerażające. Dobra, zaspawawamy. Ciap, Komodora. Skieruj obcego. Jak nie mam go skierować? Ogłupieli? Mam się przynętę żywą zrobić. No, come on, motherfucker, come on. Pójdź sam. A, zdupił. Teraz mi na łeb chybnie. Jezu. Nie dom się. Nie dom się. Jezu. O! Wow. Wek. Dobra. Prawie że. Ale mam chyba... Od tego momentu zaczynam, nie od początku, mam nadzieję. Skieruj obcego do... Okej, dobra. Tu jest fajnie dużo moich ulubionych, roztojmiłych zachów. O, Pieru, jaki labirynt w ogóle. Skieruj obcego do centralnego szybu. Dobra. Jolo. Najgorsze jest to, że w bezpośrednim starciu już tutaj nawet nie ma po prostu sensu dawać apteczek, bo... Czy ja jestem jakiejś prostej, dłuższej? Nie, to flarę sobie.
Zajebiście, po prostu o niczym innym nie marzyłem. Right around there. You're gonna have to be careful. Wek. Wek raus. Spieprzaj. Spieprzaj. Move, Ripley. Jeszcze mi flarę kopnął. Bydle. That's it. Right. Dobra, dobra. Jezu, jak w filmie. Left. Normalnie... That's it. Jaka presja, jak mi się ręce spociły. Okay, that's it. Left. Right. Lambert, lepiej, Go right. żeby ci się nie... Idzie. Niech przyjdzie, to go troszkę podsmażę. Ale nie tak! Trzeba było spierdzielać. O, jesku. Dobra. Jaki tam jest strach w ogóle w środku. To jest aż głupie. Dobra, cisna nazot. To jest takie głupie uczucie, że w sumie słychać go z której strony idzie, ale nie wiadomo do końca z której strony wyjdzie tak. I'm just trying to get a reading here. Hold on a second. I think I got it. I think I got him. Yes, it's in there with you. All right, I got a reading on you now. Go right. Right around there. You're gonna have to be careful. Left. Aaaa! Przyszarżował. To ci pieron pieruński. Ale ostatnim razem mi się dało coś więcej paliwa znaleźć. Czy te paliwo to jest... Może one się spawnuje tak, wiecie... Jak se chce. W ogóle co mamy tu? A, obcego, okej. Kto by się spodziewał, nie? Dobra. Trzymajmy to za sobą, zwabmy go, zamknijmy w śluzie, podciśnijmy knefel i fyt! Nie ma go. W luft. Miejmy nadzieję, że to skończy się happy endem. Chyba, że będzie jak w filmie, czyli murzyn zginie i babka zginie. Mam nadzieję, że nie zespoilowałem za dużo, ale no film to chyba każdy widział. Kurde, idzie. Dystans, dystans. Wek, raus. Dobra. Po prostu jak idzie, to trzeba zachować dystans. Kurde, Lambert, głupia. Kajmo miś. Wow. Tam śleś? Jak mi się łapy spociły. Ale to oznaka, że gra jest dobra. What? Aha, fajnie se stanąłem. Znaczy, stanęłam. Prosto pod wentylacją. Sioto smola, ale te sugestywne światełka tutaj... Cały czas się tą grą zachwycam, bo działa naprawdę tak płynnie. A wygląda tak ślicznie. Dobra, tam... obadamy se. Co tu się dzieje? O, nie można by go było tu zwabić i go, nie wiem, upić benzyną, a potem po pijoku wydupcyć tam za te okno w tą przestrzeń. Nie wiem, może to jest niehumanitarne, może by się rzucała jakaś peta, że zabijamy obcy, ginący gatunek, chociaż przy obcym to akurat ludzie są ginącym gatunkiem.
Tak, nomen omen. Aż mi się czkło. Nie, ja bych se napląpił ten łon. Bo bez tego łonego to lipa. Dobra, dowamy pozór. Bo we kosmosie żaden nie wie kiericys. Wiecie jak to jest. Teraz tak. Ale mam nerwa. Ja w ogóle życie, jak mam życia mało. Aha, bo ten obcy mi tak wdupił parę razy, to bez to pewnie. Ciulinges, czyli apteczki jednak się przydają. To się zawarło, już myślę, że za mną idzie. Dobra, muszę obadać, co sam jest. Coś przydatnego. Posłuchamy sobie, co tam Ash mówi. Kurde bele, to jest wszystko normalnie puściuśkie. A to co są za zwierzę? Aha. Żeby się teło stworzyć. Dobra, no cóż, no nie wiem, robimy. Dobra, jadymy. Ash, I've connected you to the airlock systems. Look, it's here. Okay? It's up to Co to ja zrobił w sumie? Find somewhere to hide while the outer airlock opens. Unikaj obcego, aha. Ida do szranka, dupca to. A, bo tam się otwiera śluza i za ten czas muszę... No niech im będzie. Niech im będzie. Zaraz pap! A on z boku. No, ale by był plot twist. Jak jasny pierun. Ja, sznupie, łazi. Łazi pierun. Łognisty. Airlock is primed. Wait for it to enter the outer airlock chamber and be ready to close it in. Czekaj, obcy wejdzie do śluzy. No ale on chyba łazi... Łazi tu umie. Sam umie łazi. Idź, odejdź. Nie, idź. Kuźwa. No idź ze stąd. Co sam masz do roboty? Wydupił. So do I. Dobra, wajcha. Czy mam iść na przodek? Nie. Sam tutaj. O, jakie nerwy. Jową padą. Kuźde. Something strange happening here. Ja, ale co ja mam zrobić, jak on sam wlezie? To jakieś knefle, coś? Obcy! Halo? Pójdź sam. No i co teraz? No, ja. Jo, to smola, chyba że on ma tam wleźć?
A ja mam wyleźć stamtąd i go zawrzeć. Skuturze już to zrobił. Jak oni mnie nerwują normalnie sam. Dobra, jeszcze że posznupia się. Może coś tym razem się zespawnuje. Ten system zapisów jest taki, jak już się tam zrobiło, to by mogło tam piznąć jakiś checkpoint, nie? I padł, że ten system zapisów to jest chyba jedyna rzecz, co mi tak się, no, nie do końca tu podoba. A jeszcze zobaczę, co sam na końcu. Nic? Okej. Mogłyby być jakieś przynajmniej, albo na przykład w kampanii mogłaby być jakaś pula save'ów, na przykład 5 save'ów na jakiś dany etap do wykorzystania, nie? No to jest tak głupio trochę, że są te maszyny i ci dobrze idzie i tam kaś daleko dojdzie, że tu ciul i obcy cię zabija. This is Ash, science officer of the... Dobra, ja się to już otworzę. This is an official record in the ship's log of my actions today. Na zaś. One of the crew was compromised by an unknown creature. I teraz to wklepia. I've connected you to the airlock systems. Quarantine procedure. Look, it's here. Teraz do szranka. It's up to you. No, jakoś idzie. I'm opening the outer airlock, but it'll take time. I want to find somewhere to hide upon my return. Kakofonia jako. Dobra, unikam obcego. No już bardziej go unikać nie mogę chyba. No, siedza w szranku. I no nie wiem, co mam zrobić potem, jak on włazi do tego szybu. Czy mam wyleźć stamtąd? Może oni będą mówić, może ja to przeoczyłem. Może być. Niepotwierdzone info, ale bardzo możliwe. Airlock is primed. Wait for it to enter the outer airlock chamber and be ready to close it in. Ja, be ready. Dobra, no to będę ready, no dobra, zobejrzymy. Jaki cel? Poczeka, aż obcy wejdzie do śluzy, jak za komuny. It's moving in the right direction. Poczeka, aż obcy wejdzie do śluzy. I teraz to on akurat do mnie idzie. Ja wyepił Kajś. Dobra. Nie sam. Co jest? Kajłon jest? Czy nie ma jakiejś wentylacji tu? A on jest za ścianą chyba. Jego słychać choćby był normalnie tu w tym pomieszczeniu. Ja, przyszł. Bandit. Trzeba wyjść i pójść w prawo. Dobra. Wek. Nie mocie. Aha! Sam jest knefel, jak on wlezie, to go... Dobra. Już rozumie. No teraz jak go tak zrobić? Za ojcika. Żeby on tam wlósł, a... Ja muszę tu jak wlezie... To go jakoś zamiotaczyć i sprintem... Dobra. Come on. Pójdź sam lepsze. To cię wyssą.
Chociaż, że nie mam tych hałaśników, ani nic w ogóle. Idzie. Pierun. O, dowej. No, dowej. Ale nie zabijaj mnie! Normalnie łostotnie podejście. Ready to close it in. Wyłaża. It's moving in the right direction. It's moving in the... Ale kurde, to za mało jeszcze. Dobra, wiem, że tam jest szafka po lewej, do której wcześniej nie wlazłem. Więc bite weg. Dobra, patrzcie, tu jest szafka. I można zrobić manewr taki. Raca. Tak. I teraz ino czekać. Czy się zwabi? Czy się zwabi? Something strange happening here. Idź dalej. No to elo. Co jest? Must have been a glitch in the system. Nothing. Aha. Bring back life form. Priority 1. All other priorities rescinded. You can't. You still don't understand what you're dealing with, do you? Perfect organism. Its structural perfection is matched only by its hostility. I admire its purity. A survivor. Unclouded by conscience, remorse, or delusions of morality. Last word. I can't lie to you about your chances, but you have my sympathies. Czyli generalnie cyborg, tak jak w filmie, zrobił nas w ciula. I tak to wyglądało z perspektywy Ellen. Generalnie smutno. Tak się natrudzić, żeby potem dać się wydymać. No, ale to było to. Klimat jak w wersji, powiedzmy, podstawowej, miażdżący. Ręce będę chyba przez pół dnia docierał z potu. Także to by było tymczasem na tyle. Dziękuję, trzymajcie się, pa pa. Und geht gelassen ran, und im Dunkeln spricht dann eine andere an.